ነዞም ዝስዕቡ ሓረጋትን ምስላታትን ተጠቒምካ ወይ ኣበሃህላታት ከምቲ ኣብ ፊልም ትሪኦ ቋንቋ ክትዛረብ ከም ትኽእል ትፈልጥ ዶ? ብዙሕ ግዜ ዋላ እቲ ቋንቋ ንፈልጦ ኮይኑ ግን ኣብ ፊልምታት ንፅገመሉ ግዜ ኣሎ። እዚ ከዓ ዝተወሰነ ወይ ዝተፈላለዩ ሓረጋት ስለ ዝጥቀሙ እዩ። ስለዚ ነዞም ዝስዕቡ ሓረጋት ሓደ ብሓደ ንርአ። Number 1, break the ice. Break the ice conversation ወይ ሓደ ዘረባ ምጅማር ወይ ዕላል ምብጋስ ማለት እዩ። ንኣብነት he told a funny joke to break the ice. He told a funny joke to break the ice. ነቲ ዕላል ከም መበገሲ ኾኖ ሓደ ጆክ ወይ ከዓ ዋዛ ነጊሩ። ስለዚ ብኡ ገይሩ ነቲ ዕላል ኣበጊስዎ ንምባል። Hit the sack. Hit the sack. To go to bed or sleep. Hit the sack. Go to bed or go to sleep. I'm so tired. I'm going to hit the sack early tonight. Okay. I'm so tired. ደኺመ ኣለኹ። I'm going to hit the sack so early. ኣቐዲመ ናብ ድቃሰይ ክኸይድ እየ ንምባል። Under the weather. Under the weather. I am under the weather ተልና ተጸሊእኒ ኣሎ ወይ ጽቡቕ ኣይስምዓና ኣሎ ንምባል እዩ። She's not at work today. She's under the weather. She's not at work today. She's under the weather. ሎሚ ኣብ ስራሕ ኣይመጸትን፣ ተጸሊእዋ ኣሎ ወይ ጽቡቕ ይስምዓ የለን ክንብል ከለና ማለት እዩ። ራብዓይ a piece of cake. A piece of cake ቀሊል ንምባል፣ ሓደ ነገር ኣዝዩ ቀሊል ምዃኑ፣ ብቐሊሉ ክትሰርሖ ትኽእል ነገር ምዃኑ። Okay? ሓደ ዓይነት ስራሕ ተዋሂብካ ወይ ተሓቲትካ፣ "Oh, this is a piece of cake" ኢልና፣ it's very simple ንምባል። That test was a piece of cake. That test was a piece of cake. ፈተና ኣዝዩ ቀሊል እዩ ነይሩ ኣብ ምባል ንጥቀመሉ። Burning the midnight oil. Burning the midnight oil. Working late into the night. Working late. ስጋዕ ዝመሲ ወይ ኣምሲኻ ኣብ ለይቲ ሓደ ስራሕ ክትሰርሕ ከለኻ ማለት እዩ። I was burning the midnight oil to finish the assignment. I was burning the midnight oil to finish the assignment. ነቲ ዝነበረኒ ዕዮ ገዛ ንኽውድእ ስጋዕ ለይቲ ወይ እዋን ስጋዕ ዝሓልፍ ሰሪሐ ንምባል። Pulling someone's leg. Pulling someone's leg. Joking or teasing someone. I was pulling your leg ተልና እዋዘየካ ነይረ ኣብ ምባል ንጥቀመሉ። Relax. I'm just pulling your leg. Relax. I'm just pulling your leg. ቅሰን፣ ጸወተካ እየ ዘለኹ፣ ዋዘየካ እየ ዘለኹ ክንብል ከለና ማለት እዩ። Over the moon. Over the moon means very happy, okay? Or extremely happy. ኣዝኻ ትሕጎስ ከለኻ ሓጎስካ ትገልጸሉ ሓረግ እዩ። She was over the moon when she got the job. She was over the moon when she got the job. እቲ ስራሕ ናትኪ ምስ ተባህለት ወይ ነቲ ስራሕ ምስ ረኸበቶ ካብ መጠን ንላዕሊ ተሓጒሳ ነይራ ክንብል ከለና። Bent out of shape. Bent out of shape. Upset or angry. Bent ምዕጻፍ እዩ። Bent out of shape, to be upset or to be very angry ማለት እዩ። Don't get bent out of shape about it. It was just a mistake. ቀሊል ጌጋ እዩ ነይሩ። ስለዚ በዚ ክንዚ ኣይትሕረቕ ወይ ክንዚ upset ኣይትኹን። Upset ምሕራቕ ማለት እዩ ወይ ካብ ቁጽሪ ምውጻእ ምዃን። ስለዚ don't be upset. That's just a mistake. That's just a small mistake. እዚኣ ንእሽተይ ጌጋ እያ፣ ብዙሕ ኣይትሕረቕ ክንብሎ ከለና ሓደ ሰብ። Keep your cool. Keep your cool. Stay calm under pressure. Keep your cool. ሓደ ከሸግር ዝኽእል ነገር ወይ ጸቕጢ ክፈጥር ዝኽእል ነገር ክፍጠር ከሎ ህድእ ምባል ማለት እዩ። Keep your cool, okay? Even during the argument, he kept his cool. Even during the argument, he kept his cool. ዋላ ክከራኸር ከሎ እውን ወይ ብሕርቃን ክጋጮ ከሎ እውን ኣብቲ ናይ ክርክር እዋን ንምባል እዩ። He kept his calm, okay? ህድእ ኢሉ ነይሩ ንምባል። ወይ ሕርቃኑ ብዝረአ መገዲ ይከራኸር ወይ ይካታዕ ኣይነበረን። Hits the nail on the head. Hits the nail on the head. ንሓደ ነገር ብትኽክል ምህራም። Say exactly the right thing. You hit the nail on the head ተልና ልክዕ እታ ርእሳ ረኺብካያ ክንብል ከለና ንፊዚካል ንዝህረም ነገር ዘይኮነ ንሓሳብ ወላ ንዘረባ ወይ ንገለ ኣርጊመንት እውን ክኸውን ይኽእል ማለት እዩ። When he said it was poor planning, when he said it was poor planning, you hit the nail on the head. When he said it was poor planning, you hit the nail on the head. ነቲ ፕላን ርእይቶኻ ክትበሎ ከለኻ ልክዕ ኢኻ ተዛሪብካ ወይ ትኽክል ኢኻ እቲ ክበሃል ዘሎ ኢልካ ከም ምባል። When pigs fly, when pigs fly, something that will never happen. For example, he will clean his room. He will clean his room. Yeah, when pigs fly. እሱ ከጽርዮ ተኾይኑ ሩም ሲ በቃ ዘይሕሰብ ነገር እዩ ከም ምባል። In hot water means in trouble. If you say somebody is in hot water, we mean he is in trouble. ኣብ ጸገም ኣሎ ንምባል ሰብ። She forgot to submit her report and now she is in hot water. She forgot to submit her report. ሓደ ከተረክቦ ዝነበራ ሪፖርት ተሊሞ ከይረከበት ተሪፋ፣ ዋላ ኣብ ስራሕ ሓደጋ ከም ዘላ፣ ኣብ ፀገም ኣትያ ከም ዘላ። ስለዚ she forgot to submit her papers or her report and now she's in hot water. ኣብ ፀገም ኣትያ ኣላ ምባል። Okay, next, spill the beans. Spill the beans. Spill the beans, ምስጢር ወይ ሲክሬት ምውፃእ ማለት እዩ። Come on, spill the beans. What happened? Come on, spill the beans. Come on, spill the beans. What happened? እንታይ ከም ዘጋጠመ ንገረና። ምስጢር ኣይትሓዝ ወይ ነቲ ምስጢር ኣውፃዮ ካብ ምባል። Cost an arm and a leg. Arm and a leg. ዋላ ሊተራል ክንሪኣ ከለና cost an arm and a leg. ኢድካን እግርኻን እንዳሓተካ ተኮይኑስ it's expensive ማለት እዩ። Okay? So it means it's very expensive. That car cost an arm and a leg. That car cost an arm and a leg. እታ መኪና ኣዝያ ክብርቲ ምዃና። Okay? ክንዲ ኢድካን እግርኻን ዝቁፀር ዓይነት ወፃኢ ከም ዝሓተት ንምግላፅ። ስለዚ it means it's expensive. Well, ከምዚ ዓይነት ኣበሃህላታት ደጋጊምና ብምልምማድ ነቲ ኣብ ፊልም ንሪኦ ብቐሊሉ ክንርድኦ ወይ ከዓ ክንዛረብ ከለና እውን ንዕኡ ዝመሳሰል ከምኡ ዝመስል ክንዛረብ፣ ዝያዳ ኔቲቭ ጥዒምና ወይ መሲልና ክንዛረብ የኽእለና እዩ። So, see you next.